Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Bilalin inda salatil fajri, "Ya Bilal, haddisni bi arja amalin amiltahu fil islami, fa inni sami'tu daffa na'laika fil jannah." Qala, "Ma amiltu amalan arja indi anni lam atatahharu, anni lam atatahhar tahuran fi sa'atin min lailin aw naharin illa sallaitu bizalika tahur ma kutiba li." Artinya, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyiduna Bilal ibni Rabah radhiyallahu an ketika selesai sembahyang subuh. Nabi batakun, bertanya lawan Sayyiduna Bilal. Bilal ni siapa ya? Tukang azannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya biasanya di hari Jumat atau hari yang biasa azan itu digelar dengan Bilal. Bilal itu nama seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Rasulullah nih, "Wahai Bilal, beritahukan kepadaku dengan amalan yang engkau amalkan dalam Islam yang paling engkau harapkan masuk surga." "Wahai Bilal," jar Nabi, "padahi pang aku nih tentang amalan ikam yang ikam amalakan di dalam Islam." Kalau dulu sebelum masuk Islam, zaman jahiliyah tuh kada usah dikisahkan. Ini sesudah ikam masuk Islam, coba pang padahi napa amalan ikam nang ikam harapakan, nang ikam paling berharap amalan tu bisa membawa ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanapa? Karena aku, jar Nabi, mendengar akan bunyi kedua sandalmu di dalam surga. Belum lagi Bilal ni masuk surga, sudah sandalnya babunyi sudah. Bukan sandalnya aja nang babunyi, tentu urangnya nang bajalan. Nabi mandangar di dalam surga ada sandal Bilal babunyi tak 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 tak, tak. Urang bajalan. Kan itu mukjizatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi di dalam dunia tapi sudah kawa mandangar suara urang di dalam surga. Dunia, surga tuh di dunia kah di akhirat kah? Ada kada surga tuh? Ada. Nah. Dan Nabi tahu siapa-siapa urang nang masuk surga, siapa-siapa urang nang ahli neraka. Jadi jar Nabi, "Wahai Bilal, unda batakun pang lawan ikam nih. Adakah amalan ikam? Adakah ikam baisi amalan nang mana ikam itu maamalakan nang paling ikam berharap dengan amalan itu ikam masuk surga? Kenapa aku sudah mandangar," jar Nabi, "sandalmu ikam bajalan di dalam surga. Kudangarakan, sakalinya ikam nang bajalan." Kan urangnya di dalam dunia tapi Bilalnya sudah di dalam surga sudah. Itu karamatnya Bilal, mukjizatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dijawab oleh Sayyiduna Bilal radhiyallahu anhu. Tiada aku beramal akan satu amalan yang lebih aku harapkan di sisiku selain bahwa aku tiada berwudu akan satu wudu pada waktu malam dan siang, melainkan aku sembahyang dengan itu wudu yang tiada diwajibkan kepadaku. Jadi ujar Bilal menjawab, bahasa kitanya tu rasanya ulun ni rasa kadada jua pang amalan nang harat-harat tu kadada, biasa haja urang sembahyang-sembahyang, zuhur, azan, maghrib, isya, subuh, biasa haja. Cuma nang rasa-rasanya nang labih, rasa-rasanya nang asa aku harapakan tu lah. Pinanya amalanku nang maulah aku itu, nang maulah pian mandangar jejak kakiku di dalam surga, itu jar sidin tiadalah aku berwudu akan satu wudu, siang kah, malam kah, melainkan aku sembahyang dengan wudu itu. Artinya Bilal sembahyang sunat wudu. Setiap kali baudu, tuntung baudu sidin sembahyang usalli sunnatal wudu'i rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kaina bila baudu pulang malam kah, siang kah, pagi kah, pabila kah, sembahyang pulang sidin. Nah, jadi di dalam kitab nang lain disebutkan, ini hadis menunjukakan bahwasanya Bilal, Sayyiduna Bilal ini maulah satu amalan yang mana tidak diajarkan oleh Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi dipuji oleh Nabi. Buktinya Nabi betakun, jar Bilal, "Napa? Ikam bisi amalan kah ada?" Berarti Nabi belum tahu lagi. Jadi bolehlah kita tu beamalan lah, maulah amalan saurang. Asal itu baik haja amalannya. Asal jangan nang kada baik haja amalannya. Boleh haja. Boleh haja, kanapa kah handak beamalan apa? Ratib kah, salawat kah, apanya kah? Nah, ini Bilal bin Rabah dipuji oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku, jar Nabi, mandangar sudah bunyi sandal ikam. Napa amalan ikam, wahai Bilal? Ujar Bilal, rasanya aku ni biasa haja pang, cuma aku ni bila baudu sembahyang, bila baudu sembahyang. Nah, sehingga, ujar Nabi dalam riwayat nang lain, "Bihadhihi nilta darajah." Dengan ini engkau mendapatkan derajat itu. Oh, berarti itu jua ai, jar Nabi kita, nang maulah ikam sudah kudangar telapak kakimu berada di dalam surga. Kan larang kada harganya sembahyang sunat wudu tu ya. Larang, kawa membawa ke dalam surga. Hah? Mudah-mudahan kawa maamalakan ya kalo. Mudah-mudahan kawa maamalakan. Jadi ikam tampulu surangan, tampulu masih sekolah, kam baudu tarus kalo nih. Handak sekolah baudu, handak sekolah baudu, handak belajar baudu pulang. Kan? Jadi bila sudah baudu, ya kayaknya kawa tuh, bayang dua rakaat. Usalli sunnatal wudu'i rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Maamalakan amalan Bilal. Tapi amalan Bilal itu disetujui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buktinya Nabi memuji. Apa anu Nabi memuji ya? Yaitu jar Nabi, "Aku dengar batis ikam, sandal ikam sudah berada di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nah, tampulu surangan. Kalau sudah badua, kalau sudah kawin, ngalih baudu. Kalau ikam ni kawa baudu tarus, ya Allah, karena kadada yang membatalakan, kadada kecuali bakantut. Kalau orang sudah laki bini, handak baudu, tuntung baudu, dijapai oleh bini, batal pulang. Hah? Ya kah? Nah, jadi ini amalan kelebihan urang nang sembahyang sunat wudu, dan ini hadis menunjukkan bahwasanya boleh haja kita maulah satu amalan, kebiasaan nang baik, asal itu baik, insya Allah itu diridai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dihikayatkan bahwa ada seorang perempuan di zaman Nabiullah Isa alaihissalam yang sedang memanggang roti di tempat pemanggangan roti. Jadi ada di zaman Nabi Isa nih, bibinian bajualan roti, maulah roti nah, roti panggang. Kemudian ia mengangkat tangan untuk bertakbir sembahyang. Pas waktu sembahyang, baudu, Mbah itu napa? Betakbir. Allahu Akbar. Nah, artinya syariat Nabi Isa bahari itu ada jua sembahyangnya, ya kalo. Jadi syariat Nabi Bani Israel bahari, Nabi Isa, Nabi Musa tuh ada jua ibadahnya, ada jua sembahyangnya, sama aja lawan kita nih. Lain nang sembahyangnya nang tiap hari Minggu tuh lain. Begantungan ya lo. Wah, itu lain. Dahulu Nabi Isa sama jua syariatnya, sembahyang jua menghadap Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Isa Rasulullah. Wa anna Isa Rasulullah. Nabi Musa, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Musa Rasulullah. Kita asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sama Tuhannya Allah. Nabi Musa membawa nama Allah, Nabi Isa pun jua Tuhannya Allah. Nah, jadi waktu itu si perempuan tadi mungkin waktu sembahyang sampai sudah, lalu sidin sembahyang, roti lagi dipanggang di panggangannya. Allahu Akbar. Tiba-tiba iblis laknatullah alaih, apa? Tiba-tiba datanglah iblis laknatullah alaih. Lain radhiyallahu an lah. Laknatullah alaih. Mudah-mudahan Allah melaknat ini iblis. Nah, itu. Kenapa? Karena iblis ini adalah musuh aslinya kita. Musuh asli, aduwwun mubin, innal apa? Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Itu musuh nang nyata tuh siapa ya? Iblis. Kalau kawan, ya kah? Organ, bagian apa ngarannya, kakawanan, itu lain musuh, kawan. Tapi kalau musuh nang asli kita adalah iblis. Hah? Datang iblis berupa seorang perempuan. Jadi rupanya menyamar inya jadi bibinian. Seraya berkata, telah hangus oleh roti angkau. Eh, hangit roti ikam, hangit jar. Sembahyang kita, Allahu Akbar. Napa kajian dibisikinya di hati kita? Itu kandaraan ikam kahujanan. Eh, itu nah jemuran. Ayo cepati putiki. Itu kunci di mana maandak jar. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu maharai ka tangan aja. Oh, ada ya kuncinya aja. Sepersen kita dapatnya iblis sudah. Waktu kita sembahyang, iblis ninya datang pulang walaupun pas azannya bukah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka iblis lari takantut-kantut inya. Kamana iblis lari ya? Nah, tempat kamananya bersembunyi? Ka dalam WC. Ini urang azan bakamihan, ya lah. Lawas ha pulang dalam WC. Nah. Lawas manjapai-japai nama ganalnya aja nah, macam-macam nah. Nah, giming-giming jar urang Banjar tu nah. Lawas dalam WC, waktu azan tu iblis ni bersembunyi dalam WC. Ya, bila kita lawas dalam WC itu ya kita sambahyang kena was-was. Kita lah was-was lah. Apa tah? Ragu-ragu. Allah, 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 Allah. Allah. Jadi pulang. Jaka baudu tu urang was-was tu ya nang, padahal di kulam tu bersih banar banyunya. Nawaitu doa, nah dibersihi, dibersihi. Nah, nawaitu basah baju, basah pulang, nawaitu, nawaitu. Itu jadi antaranya tu karena kalawasan dalam WC. Waktu urang azan. Karena iblis waktu kita azan, inya lari ke dalam WC. Tapi imbah tuntung kamat, datang pulang inya. Makanya kita sebelum sembahyang tu baca apa? Hah? Baca qul a'udzu birabbil falaq, baca qul a'udzu birabbin nas. A'udzu bikalimatillahi ta apa, min hamazil syayatin apa? Nah, itu baca, mudah-mudahan jangan diganggu syaitan. Allahu Akbar. Nah, ini di zaman Nabi Musa syaitannya datang, "Eh, telah hangus oleh roti angkau tuh, roti hangit, oh, sadang sembahyang sudah, lajui." Nah, inya membisiki, "Roti pian hangit, panci pian tuh nah, kompornya masih benyala lagi." Bak sembahyang kita kada khusyuk ya lah. Apalagi bau hangit bujuran nah pulang. Makanya kalau kita sembahyang tuh birisakan dulu, kumpur matii dulu. Ya lah, jaka kita, apa ngarannya tuh, bejualan warung tutup dulu. Kenapa? Jangan sampai kita sembahyang apalagi di hadapan TV pulang. Allahu Akbar. Main bola pulang nah. Ya, nah. Apakah jangan maulah kita sembahyang kada khusyuk. Hei, turuti engkau hangus. Tetapi perempuan itu tiada menoleh kepadanya, tetap sembahyang khusyuk. Nah, kada dihiraninya bisikan iblis tadi itu. Dan jadi bila mengganggu-ganggu orang sembahyang tuh siapa ya? Iblis. Sembahyang kawan sakalinya aja jadi muka. Ya, hanya kawan betilanjang di hadapan. Seorang sembahyang hanya diungkayakannya aja. Nah, nah aja. Nah, itu siapa ya? Iblis. Iblis. Mengganggu orang sembahyang itu iblis. Atau kita sembahyang Allahu Akbar, makanya lalu, makanya bila orang kita ada orang sembahyang, lalu ada orang lewat kita tahan. Jangan diberiakan lewat. Karena yang lalu ini siapa? Syaitan. Syaitan. Tahan dulu, jangan lewat dulu. Nah, maka iblis itu mengambil anaknya. Kada berhasil mengganggu mamanya, diangkat oleh iblis anaknya dan meletakkan anaknya itu di panggangan roti. Diandaknya anaknya nang halus nih di atas panggangan roti. Ayo, jar iblis, tuh anak ikam tuh nah hangit, hangit. Tuh anakmu hangus, anakmu hangus. Tuh, inya. Tetapi ia tiada menoleh sedikit pun pada anaknya. Tetap sembahyang, masya Allah. Jar iblis tuh anak ikam lah hati. Ayo hangit, hangit. Anak lagi halus diandak di panggangan roti. Jar iblis, itu anak ikam dalam, iyulah mati, mati. Nah, apa, nah, tetap sembahyang. Ayo, luar biasa. Kada menghirani kalau sudah memang ulama-ulama salafus salih bahari kalau sudah mulai sembahyang tuh kada dia mengganggu lagi sudah. Allahu Akbar. Sahabat Nabi ada waktu dipanah orang. Mencabutnya kayak apa? Panah tadi itu nah, dipanah orang di belakang. Mencabutnya apabila, kaina aku sembahyang dulu jar sidin. Kena bila aku sembahyang sudah bertakbir, cabut ja. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Baca sudah di tengah-tengah sembahyang dicabut oleh sahabat. Rak. Kada merasa sidin. Coba kada sembahyang. Ah, kuciak tuh, Pak. Ini rahat sembahyang kada merasa panah dicabut. Itu saking apa ya? Khusyuknya orang dahulu sembahyang. Ayo ikam bunyi nyamuk aja mendengar. Bunyi kawan di belakang. Ya. Mendengar tuh suara si anu, tuh si anu, tuh si anu. Yang lah, nah kita nih. Apalagi ada nang begayaan makinnya, yang lagi kupiah kawan ditimbanya ke kipas angin. Kakanakan begayaan, sembahyangan. Makanya ketika kita sudah bertakbir, stau, stau, Allahu Akbar. Jangan ada lagi sudah, karena kita pasti sudah kita ini kada khusyuk sebagaimana sahabat. Pasti mendengar sudah kita nang bunyi ribut tuh pasti mendengar sudah. Kadang-kadang kawan kasihan kada ingat baca Fatihah lagi gara-gara kawan begayaan di higa. Orang baca Fatihahnya baca tahiyat, at-tahiyatul mubarakatus salawat, innaka hamidum majid. Jar. Hah? Aku ini Fatihah kah tahiyat kah jar? Gara-gara ada nang begayaan tadi itu. Nang bagaya itu siapa ya? Syaitan, iblis ngarannya. Jadi kalau sudah Allahu Akbar, shh, diam sudah. Jangan ada lagi sudah. Hah? Mun kita nih lah di pondok nih lah, begayaan kayak apa di luar? Sama-sama menuntut ilmu nih. Kalau di kampung begayaan kurang labih, nya kada bail. Orang kampung kakanakan muja, kakanakan inya begayaan inya. Itu kada apa-apa inya, inya kada sako. Tapi kalau kita di pondok ini begayaan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada belajar kan, maka nang begaya ini bebulang lah orangnya. Besuruban, begamis. Ya kan? Nah, jangan itulah. Lalu napa? Tuh anak ikam hangus, dibisikinya. Ternyata si perempuan ni sedikit pun tiada menoleh pada anaknya. Maka masuklah suaminya ke dalam rumahnya. Datang laki, "Assalamualaikum." Ternyata sidin lagi sembahyang dan melihat anaknya sedang bermain-main dengan bara api. Masya Allah, sakalinya bara api nah dikacaknya wara. Diambung-ambungnya bara api tadi tuh. Ah, ini siapa nang bakaramat ya? Anaknya bakaramat jua. Wali. Nah, diambung-ambungnya bara api. Bemain lawan bara api. Kemudian Allah jadikan bara api itu menjadi mutiara yang merah. Dikira bara api, padahal itu napa yo? Mutiara nang berwarna merah. Oh, bara api jua ai, cuma Allah robah menjadi mutiara nang berwarna merah. Palahatan laki, masya Allah, bara api, masya Allah, anakku di kompor badiam. Ah, tapi nya hehehe begayaan nya nah diambungnya banyak anu tadi, bara api tadi nih. Nah, takajut laki melihat anak ternyata bakaramat, tahan di api, kemudian bara api menjadi mutiara. Apa amalannya? Kita cari amalannya di sini. Kemudian dikhabarkanlah berita itu kepada Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam. Datang nang laki bahabar lawan Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam. Nabi Isa masih ada lagi. Maka dipanggillah perempuan itu ke hadapan Nabiullah Isa alaihi salatu wassalam. Ai, jar Nabi Isa, panggil bini ikam. Mana bini ikam nang tadi? Panggil. Nang laki takajut, bini bakaramat. Takajut anak sakti barataan. Bah, ya kalo kadada yang taha anu apa, bara api dimainakannya. Laki takajut, masya Allah, anakku di kompor, tapi kada apa-apa, dipanggangan roti ha pulang. Kemudian bara api dimainakannya. Wah, takajut langsung bapanun, ya Musa, wahai Isa, anak ulun ini macam-macam. Jar Nabi Isa, panggil, panggil bini ikam, panggil. Nah, lalu napa? Dihadapakan kepada Nabiullah Isa alaihissalam dan bertanya tentang rahasia amaliyahnya. Ah, jar Nabi Isa, tu laki ikam bahabar lawan aku tadi bahwa anak ikam badiam di atas panggangan roti, pertama kada hangit, yang kedua sakalinya inya dudukan aja bemainan, bara api dimainakannya. Napa amalannya? Maka sawat sakti lagi halus. Ini lain Syifa. Eh, saya Syifa, saya. Weh. Jangan panggil saya Syifa. Eh, apa? Saya, jangan panggil saya anak kecil, saya Syifa. Wah. Itu Syifa tuh nang harat tuh sapidanya. Ada orang bajual tuh sapidanya tuh. Tarabang sapidanya. Itu ini ada polisi nang terakhir datang tuh. Siapa ngarannya tuh? La Dursing. Nah, itu sakti jua tuh Syifa tuh, tapi itu dustainya. Mana ada urang nang sepeda baja tarabang ke mana-mana itu, ya Allah. Mun ada sepeda tuh alahan pada sepeda nang listrik lagi harganya. Nah, itu cuma maramiakan kakanakan tuh, ya Allah. Cuma akhirnya kakanakan batagih sepeda Syifa. Bah, belikan sepeda Syifa. Bah, mana ada urang bajual nang kaya itu. Ya Allah, nah. Ini sakti bujuran, tahan di api, bahkan bara api dimainakannya. Apa amalannya? Nah, ini jaga. Bila urang nih lah beisi amalan nih nah. Kaya apa pemberian Allah Ta'ala nih nah. Maka jawab perempuan itu, wahai Ruhullah, ya Nabi Isa. Wahai Ruhullah, wahai Nabi Isa, tiada aku berhadas melainkan aku segera mengambil air wudu. Aku bila bahadas langsung baudu. Bila bakantut tuntung langsung baudu. Bila batal langsung baudu. Han ikam nih, insya Allah buhan ikam kawa maamalakan ini nih, ya kalo. Bah, ikam kadada apa, bebini kada. Paling ya tadi bakantut, bahira itu aja, tapi imbah tuntung pang. Hah? Baudu pulang. Tapi ini banyu kemarau kan nih. Banyu kemarau nih lah, mudahan apa ngarannya, hujan, ya Allah, mudahan hujan. Mudahan hujan, ya Allah. Bang, mun kemarau banyu nih, mun banyu kada kawa bah, 3 hari kada mandi ya dah. Kita betayamum ini kan. Betayamum. Bulikan. Atau nih doa buhan ikam supaya bulikan ini ya. Jadi banyu, ya Allah, mudahan kemarau nyaman kada ada banyu, nyaman kami bulikan. Sawat 40, sawat 1000 nang badoa kabul jua ai. Jangan, kasiannya lah. Jadi banyunya ada tetap boleh bulikan itu aja, jangan banyu kemarau dahulu. Dah. Jadi aku jar sidin amalannya kada bahadas, tiada aku berhadas, batal wudu, malain aku segera berwudu. Dan tiada yang meminta hajat kepadaku melainkan aku kabulkan hajatnya. Siapa haja nang meminta hajat, siapa haja nang minta bantuan aku, kukabulakan, jar sidin. Anu kawan, anu ambilakan bajuku pang di anu pang di jemuran, ikam ka jemuran kah? Ambilakan putikiakan bajuku. Inggih. Ambilakan pang sandalku pang. Insya Allah. Ambilakan nasiku pang. Bah, tapi jangan mentang-mentang kawan mau disuruh, disuruh tarus. Mentang-mentang kakawanan nang hakun maasi, harau jadi susuruhan tarus. Jangan kita. Siapa nang mengabulkan hajat saudaranya yang muslim, Allah akan kabulkan 1000 hajatnya dunia akhirat. Bila kita nih lah katuju mengabulakan urang, insya Allah hajat kita pengabulan. Ya lah. Napa ujar hadis Nabi itulah? Apa ya? Hadis Nabi itu nah, ma kanal abdu fi auni akhihi itu apa? Wallah fi aunil abdi, ma kanal abdu fi auni akhihi. Allah senantiasa menolong hambanya selama hamba itu menolong saudaranya. Jadi mun kita katuju batutulungan tuh ikam, insya Allah kada wayah ini ditolongi kaina. Kaina. Maka nih, bila ada urang bahajat, ya kah, kakawanan, mun kawa haja membantu-bantui kawan, kakak kelas atau ading kelas minta tolong, wani minta tolong pang, anu ambilakan banyu pang di sana, iya ambilakan ja, insya Allah tuh. Asal ikhlas. Apalagi guru minta bantuan makinnya ai. Jangan guru menyuruh kada mau, ya kalo. Ambilakan pang anu pang, indah Ustaz aja, pian ja gin bajalan surangan ja. Tapi kadada pang itu, kadada, kita barataan sini jadi anu, man khadama khudima. Siapa nang bakhadam, kaina ikam dikhadami urang jua kena. Bila ikam membantu urang, dibantu urang jua. Anu. Nang kadua amalanku jar sidin, tiada yang meminta hajat kepadaku melainkan aku kabulkan hajatnya. Siapakah, siapakah? Latihan nih ngam. Nih kita di pondok nih bebantuan, betutulungan. Takana giliran basasapu, sapui. Takana giliran membersihi kamar, bersihi. Nah, bahadam, tawadu, marandah aja. Jangan, kamu mau aku tua tau lah, aku anu tau lah. Jangan kayak itu kita. Man takabbara wada'ahullah. Siapa nang sombong, Allah randahakan. Wa man tawada'a rafa'ahullah. Siapa yang tawadu, Allah angkat derajatnya kena. Ya lah, Allah angkat kena. Urang nang tawadu tu seperti gelembungan, gelembungan dipicik di banyu. Kayak anu lah, balon picik di banyu tuh. Picik, karasi ja picik. Makinnya ai betinggi lagi. Urang tu tawadu marandah, biar di anu urang, tapi kaini kan pasti naik kena akhirnya. Tapi kalau pina baharat-harat, besombong-sombong, nah, pacangan dihinaakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Randah kena inya, kada baharga kena inya. Kalau ai mantang-mantang misalnya, napa, ketua asrama kah, mantang-mantang kepala inilah, mantang-mantang anu, mantang-mantang berkuasa, gugur kekuasaannya, randah lagi sudah, kada baharga lagi sudah. Sandal gan buangi urang kena. Tuha kena sudah nah kita nah, mana sandalku jar. Heh, jar kakanakan, sandal pian tuh di kami buang, tiwas lagi dahulu, lagi muda nah. Mantang-mantang polisi sisingut ya Allah, nah mancing. Apa? Tamar ah, jar. Nah. Mantang-mantang gagah beotot, kada bebaju kemana-mana nah. Jalan. Harat pang main silat, harat pang main macam-macam. Apa? Tamar ah, jar. Itu mun sakit parut kena ya Allah, behiraan ja. Tacirit di salawar, tahu rasa. Handak ke masigit nah, lambat manarik tali salawar, prrrk, ja, nah titikan di batis. Nah. Ambilakan pang anu banyu ambilakan. Lah jua, brrrk, ja, nah. Bah mun Tuhan handak maambil nang kekuatan kita setumat ai, behiraan ja parai am sudah. Kurus awak, dulu mangkat galon nah dua langsung membawa. Mbah sudah garing nah, mangkat banyu Aqua aja menggitir. Nah, jadi kita santri ini kita latihan tawaduk aja, latihan marandah aja, marandah aja. Jangan merasa-rasa hebat, jangan merasa pintar, jangan merasa macam-macam. Kaina ikam di luar lah hasilnya. Hasil tawaduknya ikam, hasil ikam napa ngarannya tu marandah lawan kakawanan, lawan paguruan, mau mamalingakan sandal sidin, manyiapakan banyu sandal kakawanan dipalingakan, ya kalo, mau mambasuh piring macam-macam, mau basasapu, mau napa lagi malah nih mija guru diandaki surban. Masya Allah, kaina lihati ja ikam kena. Ikam akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nang paling cepat mengangkat derajat seorang hamba itu, ujar sebagian ulama, adalah sifat tawadu. Makin banyak ilmu, makin marandah. Makin bapangkat, makin marandah. Makin ada S1, makin marandah. S2, makin marandah. S lilin, makinnya lilihan lagi. Marandah kita. Insya Allah naik derajat kita. Tapi kalau kita sombong, baharat hanyar am sedikit, jadi apa hanyar? Sudah am baharat sudah. Kaina mun sudah kita gugur, ya kah? Nah, kada hirani urang lagi sudah. Kada hirani urang lagi sudah. Nah, jadi sifat berilmu, ilmu kita ini bukan baharat-harat, tapi kita makin tinggi ilmu seperti padi, makin benihnya banyak, makin marandah. Mau disuruh urang, jangan nyuruh urang wara. Ya, ya, ya. Nah. Nyuruh wara, saurang kada menggawi. Jangan, kaina kita, kalau kita sudah tuha kina, masya Allah, anu, sandal pian sudah ulun bawaakan, itu mobil pian sudah ulun anuakan, anu pian sudah anu, masya Allah. Pian ada kah bisi paspor? Kada. Pian insya Allah kina bulan depan umrah kina ulun. Masya Allah, duit kadada. Napa aku ni pina nyaman hidup? Oh, diingatakan waktu sakulah bahari tuhuk membantu urang sudah. Mau maasi macam-macam. Harga kita tawadu, harga kita merendah diri, kita akan merasakan di luar kaina. Ikam selamanya kah sekolah sini? Kada. Paling lawas 6 tahun. Imbahnya tu ikam menikmati hasilnya aja lagi sudah. Hasil baca Yasin, hasil sembahyang berjamaah, hasil baca Waqiah, hasil belajar nih pahalanya ganal nih. Kaina kalau sudah di luar menikmati aja lagi sudah. Kalau ikam sudah kina di rumah, ikam kada tentu sembahyang duha tiap hari, kada lagi sudah. Sibuk lah maantara anak, ya kalau kadang-kadang anu tugas ini, badagang ini, bajual ini, kada tapi sembahyang duha, tapi parajakian, rajaki datang tarus. Kenapa ya? Oh, inilah buah waktu di pondok dahulu rajin sembahyang duha. Amalakan aja napa nang di sini, insya Allah ikam kina nyaman di luarnya kina. Terutama nih, bantu urang, kabulakan hajat urang, maka engkau akan dikabulakan jua oleh Allah. Yang ketiga, jar sidin, aku menyandang segala yang menyakiti aku daripada orang yang hidup, sebagaimana telah menyandang akan segala yang menyakiti oleh orang-orang yang sudah mati. Jar sidin, aku nih menyandang, manahan daripada napa-napa haja nang manyakiti aku, sebagaimana urang mati itulah disakiti, membalas lah inya lah? Kada lagi sudah. Urang mati, biar diapai urang, kah membalas lah inya lah? Kada lagi. Aku nang kaitu jua, jar sidin. Kaya apa kah urang manyambati aku, kaya apa kah urang manyakiti aku, kada kubalas, kusandang haja. Ternyata kita kada membalas itu, siapa nang membalasakan? Allah. Bila kita nih lah kada membalas, pasti ada nang membalasakan. Ada urang kina. Mun kadada urang, Allah Ta'ala tu kina. Mun wahini kita kada kawa membalas. Baik, ikamnya, aku kada bisa main silat pang, kada bisa main kuntau pang. Tapi ada tu nang membalasakan. Ada tu. Rabah kah kina, patah kah batisnya kina, apanya kah. Si anu, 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 anu wahini anu sidin di rumah sakit. Siapa itu nang manampar ikam dahulu? Nah, jar kita, alhamdulillah. Nah, seperti ya, aku kada membalas tapi ada yang balasakan. Kada ada yang menabrak, kada rabah seorang. Dahulu kita menampar betis kawan, uma nah pincang bejalan. Kita kada bisa main bola pang, sakali umpat, sakali main bola langsung dibantih kawan. Tasilahu betis. Kita handak membalas, gancang urang anu kita. Balas ini. Nah, ayo, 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 ayo. Nah. Sakalinya bulik liburan, tapi mudahan jangan ya lah. Hanya gugur di atas apa jambatan, bersepeda motor, remnya bolong, gugur di atas jambatan. Nah, lalu berjalan kau, anu kada kawa turun, satai dulu si anu napa, anu nih betisnya tasilahu, tahu mudahan jangan patah aja. Siapa? Itu nang katuju maninjak kawan bahari. Oh, alhamdulillah. Itu maksudnya itu bukan alhamdulillah, masya Allah, dibalas Tuhan jua. Insya Allah. Jadi ikam jangan merasa bila urang kada membalas tuh, "Hah, apa ikam? Wani jua, parai ikam." Han, balas wani sini aja. Diam aja, jangan dibalas. Pasti ada nang membalasakan. Pasti ada kena. Allah kada badiam, apalagi orang saleh, apalagi ikam-ikam ni panuntut ilmu. Ikam ni kada tahu mungkin di antara ikam ni ada nang waliullah barataan ni ada. Ya Allah, siapakah kena? Hah? Kada tahu kita. Nasib kita ini pina sama barataan, tapi di luar kena lah lain. Nah, maka ingatakan, jangan sampai kita menyakiti kawan, jangan membuli kawan, jangan menyambati kawan. Kalau kawan ikam tu kekasih Allah Ta'ala, inya mengaji rajin, nuntut ilmu rajin, disambati, hah? Jangan. Imam Nawawi itulah, Imam Nawawi pengarang kitab Riyadus Shalihin tuh. Ada urang nang manyambati sidin, kada membalas sidin. Pas ketika meninggal dunia, nang manyambati nih katuju mahinaakan sidin. Nang manyambati ini bukan urang biasa, al-alimul faqih, urangnya alim, ahli faqih, ahli fikih, banyak bisi murid, karangan banyak, tapi katuju manyambati Imam Nawawi. Imam Nawawi ini siapa ya? Ulama jua. Basasambatan kan, guru lawan guru, murid lawan murid, basasambatan. Ternyata nang disambati ini makamnya lebih tinggi di hadapan Allah Ta'ala. Pas meninggal dunia, ketika ulama melihat dia meninggal dunia, lidahnya takaluar. Hitam pulang lidahnya nih, hitam. Mati. Hah? Padahal tuan guru besar. Jadi jar ulama itu akibat sidin tu waktu hidupnya katuju manyambati Imam Nawawi. Imam Nawawi ini wali besar. Padahal nang manyambati ini ulama kada? Ulama jua. Wah, bukan tahu wali atau, cuma jelas pengarang kitab. Kemudian pulang al-alimul faqih, urangnya luar biasa keilmuan, tapi manyambati ulama. Apalagi ya wahini di luar ikam di medsos tuh Habib-Habib, ya kalo, disambati macam-macam, kita jangan ikut-ikutan. Ya kalo, urang-urang nang dikasih oleh Allah jangan dikomen-komen. Kalau kita katulahan. Ya kan? Nah, jadi mudah-mudahan ini tiga macam ini amalannya, ujar perempuan tadi, maka Allah Ta'ala beri kelebihan, anaknya tahan di api, apa, bara api jadi napa? Jadi mutiara barataan. Mudah-mudahan ikam barataan istiqamah nuntut ilmu. Mudah-mudahan jadi orang-orang saleh barataan. Mudah-mudahan ilmu bermanfaat dunia wal akhirah. Jadi pewaris-pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. kita diberi manfaat oleh Allah Subhanahu wa taala. Abah, mama kita di rumah mudahan diberikan kesehatan, dilancar rezekinya, dan guru-guru kita barataan mudah-mudahan diberikan umur panjang, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ikam barataan mudahan pintar barataan, mudahan jadi anak yang saleh, mendapat kemuliaan ilmu dan mewarisi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Hayyu ya Qayyum ya Badi'as samawati wal ard ya Dzal Jalali wal Ikram ya Ilahana wa ilaha kulli syai'in ilahan wahida, nas'aluka wa natawassalu ilaika bi jahi nabiyyikal Mustafa wa ali ahli sidqi wal wafa an taj'alana wa auladana wa dzurriyyatina wa talamizatana min ibadikas salihin wa min auliyaikal muttaqin bi rahmatika ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.